Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Тиэргэн биэрии иккистээн Поповтар дьиэ кэргэннэригэр ыалдьыттыы кэллэ. Бэҕэһээ Яна элбэҕи да кэпсээбэтэҕэ. Драба Яна, иккистээн. Өссө төгүл дарабаларын. Бүгүн биһиги атын дьиэни көрдөрүөхпүт дии. Аха. Биһиги дьиэ олбуорбут иһигэр сэ, дэссе биирдиэлээхпит. Бу Бу дьиэни буллаҕына биһиги 2 19-ка этэ дуу, сүүрбэҕэ этэ дуу. Ковид хаһан кэлбитэй? Ол пандемия хаҕыгар. Пандемияҕа аха ыксал быыһынан эмискэ ойон туран биир үтүө күн кэргэним бардыбыт олох дьиэбитин туттабыт диэн буолбута сөп. Уонна буоллаҕына туохха барбыппыт? Бу буоллаҕына отцилиндрованнай бэрэбинэнэн туппуппут. Проегын олох тутан хыппытым ыраатта. Бу проегын сөп. Мы его задумывали били бастакы туох курдук. Олорор дьиэ. Или банник. Изначально банник курдук этэһэп. Тоҕо диэтэххэ биһиги мечтабыт бу улахан бэрэбинэнэн масчы туттуохтаа дип, дьиэ туттуохтаа дип буллаҕа дии. Ол иһин буланы бу эрдэттэн банник курдук былааннаныллыбыта. Ол гынан баран буллаҕына так как былаана биһи хаһан ол улахан дьиэбитин туттарбыт биллибэт, хас сыл буолара биллибэт. Ол иһин буоллаҕына дөссө параллельно биһиэхэ манна олоруохпутун наада диэн этэ. Сөп, ол иһин буллана биһи кинини кыраһыабайдык, маннык удобный соҕустук туттубуппут. Дьиэ курдук. Дьиэ курдук. Сөп. Уонна кэнники холобур аҥара гостевой домик болар. Ай, наһаа үчүгэйдик ханаммыт эбиккит. Аха, сөп. Оннук толкуйдаабыппыт. Онотон бу хас төрдүс ту, бэһис ту сайыммыт. Сыл аҥаара манна олоробут, сыл аҥаара куоракка олоробут. Улахан дьиэҕэ киириэхпит иннигэр. Дьиэҥ иннин олох сибэккинэн киэргэтэр эбиккин дии. Оля, Оля, Оля марафона саҕаланыаҕыттан лата дьиэбиннэ киэргэнэр буолбута сөп. Бу көрдөрүөххэ, көрөөччүлэргэ эмиэ мас оҥорбуккут. Кэргэниҥ Гаврил бэйэтэ оҥорон биэрбитэ диye. Аха, бу быйыл быйыл кэргэним оҥорон биэрбитэ. Хабаркалаан, бу эмиэ баҕарбытым ыраатта дии. Бу буллана тайдыллары биле олохпутум сөп. Буну это туох череноктара олороллор. Аһаамай улахаттара буолбатах. Еще баай ди. Бу хас литрэҕэ турарый? Бу 18 литрэҕэ. 18 литрэҕэ тураллар. Бу сотору кэминэн барытын сабан кэбиһиэ. Уонна биэдэрэлэрэ көстүбэт буолуо. Мамалара бу турар ди бу. Мамаларын хитэллэр ини сотору. Яна биһи марафоммутугар 2 сыл кураторынан үлэлээбитиҥ дии. Аха. Дьэ онно кыргыттары хайдах бу петуния сибэккиини көрөргө үөрэттиҥ аҕай дии. Билигин көрөөччүлэргэ бу биир биллэр ньыма баар дии кырыйыы диэн. Аха. Оннук петуния били бэргэһэ курдук хойуутук үүнэригэр эн хаһан кырыйаргын хаҕалыыгыный хайын? Оттон бу буоллаҕына биир суорду бу эрдэ олордубутум сөп. Февраль түөрт чыһылатыгар уже олордубутум сөп. Онтойдорум били дэлби улаатан хаалбыттар, арбайан хаалбыттар саатар быйыл тыал бөҕөтө, туох бөҕөтө ди бу. Бу холобур бу турар ди. Уже улаатан хаалбыт туох дииллэрий? Кырдьан хаалбыт диэххэ сөп аха. Ол иһин биһи буоллаҕына чэ бу примерно июль ортотугар, ну быйыл эрдэ оҥоруохпун наада дии. Чуть эрдэ. Бу специально кэтэһэн олорбутум Оля кэлэрин дьиҥинэн кырыйбытым ырааппыт буолуохтаах этэ сөп. Дьэрэ көрдөрүөҥ да. Аха, бу омолаживающая стрижка диэн оҥоробут дии. Тоҕо диэххэ бу наһаа арбайбыттар, кинилэр били ну, во-первых, некрасиво көстөр дии. Аха, кыраһыабайа суох. Кыраһыабайа суох. Иккиһинэн буллаҕына холобур манна иһин биир киниэхэ иккис ыраах булла өссө турара. Күһүҥҥээҥҥэ диэри бириэмэ элбэх буллаҕа дии. Бастакы хаарга дылы петуния Бастакы хаарга диэри турар. Бу муннукка вообще өр тураллар. Манна били туох иин таарыйбат. Тыал таарыйбат. Хахха иһэр. Хахха иһэр буолан просто өр турар сөп. Били хаар анныгар хибэккилии турар булааччылар дии. Ол иһин булана билигин ламмыт беспощадно кырыйан биһэбит. Дьэрэ? Сөп. Кырыйан кэбиһэбит. Аһыммаппыт олох. Аһыммаппыт. Аха. Уонна буоллаҕына кинини онтон туохтуохпут. Удобряйдаатахпытына кини аллахай түргэнник үүнүөҕэ сөп. Оламмыт буллаҕына кинини примерно кыра оҕус шапочканан. Наһаа улаханнык хордоммуттии бу. Олох били маннык ылан барытын кырыйталаан Сибэкки уонна били эргэ тугун бөҕүн-саҕын им-батын ыраастыыр гына. Маннык улахан туохха киһи сатаан киирбэт даҕаны дии. Бу маннык олох. Харса суох. Харса суох под шапочку ыламмыт кырыйан кэбиһэбит сөп. Бастакы сыл наһаа ырытык аһынар этим дии. Аха, кырыйарга. Хайда онтон хайда хибеккеден батын кырыйан кэбиһэбин да ин диэбит курдук. Ол гынан баран били маҥнайгы ыһыахпытыгар Афанасий кэпсээбитэ батта дии. Хоо олох тугу да аһаммаккыт кырыйан кэбиһэҕит уонна били монокалий фосфатынан ыламмыт ыстаран кэбиһэбит. Аллаха түргэнник таххар диэн буолбута дии. Ону ча били харахпын ола быа хэмэн баран буламмын. Тык-тык батын кырыттаан испитим. Ниччаа сүүммүтэ. Олох икки нэдиэлэнэн уже манна сибиэһэй үчүгэй баҕайы шапочка буолан таххан турар. Бу курдук кырыйдыбыт. Аха, холобур маннык ылан бардын кырыйдыбыт сөп. Конечно, маннык туох оҕустук, блин бу ыксал оҕустук кырыйдым дии. Но маннык гынан баран бу туохтарын иин дөлбү бу ырастыыбын бу. Ким биир эргэ Бу манна сиэмэлэммиттэрин. Бу сиэмэлэнэн эрэр. Бу манна кимин олох ылыллан кэбиһэр. Битик Бу сэниэтин, күүһүн барытын бу сиэмэ буоларыгар биэрэр. Элиһэн бу прищипка диэн нуучалыы хаҥардаххына эмиэ маннык ылан кэбиһэн. Аха, маны холобур маннык ылаттаан кэбиһэн баран, дэлби маннык шапочкаҕа майгыннатан ылааччыбын сөп. Уонна буоллаҕына бу дьэ бу түгэҕэр бу эргэрбит лиистэрин барытын чуукка барытын хэбирдэхтэрин батын ыраастаан Билин бу ускоренном устуохпут дии, примерно вот наһаа барытын. Бу маннык барытын дэлби ыраастыыбыт. Чэ, өйдөөтүгүт дии? Аха, буорун эмиэ дэлби ыраастыыбыт. Ыллыбыт. Уонна бу ардах түстэ биһиэхэ. Уонна буоллаҕына бу тугунан монокалий фосфатынан ыстарабын сөп. Үстэҥин примерно маннык туох полистуу дэлби ыстарабыт. Очону кине лахай түргэнник туохтуур. Аха. Чэ киирдибит ардах түспүт тэбэстэ. Ардах түспүтүгэр дьиэҕэ биһиги киирэн хаалыахха. Бу маннык уоҕурдууннан хэбирдэхтэрин ыстараҕын диэ. Монокалий фосфат уонна Полтора грамма на 2 литра воды. Ону полтора грамма, конечно, мантан измеряйдыр уступки. Ону куда бу маннык үчүгэй туохтаахпыт. Аллаха үчүйдүк манын холбоотун. Уонна манна 2 грамма аллаха үчүйдүк измеряйдыр бу карманный калькулятор. Оляға бар маҕаһыыныгар. Аллаха удобный. Дьэ уонна бу ардах биһигини Яна дьиэтигэр бэйэтэ киллэрэн кэбистэ дии. Киирин диэтэ да. Чэ киирин. Аха. Бу буллаҕына кыракый дьиэбит, кыракый дьиэбит буллаҕына эппитим курдук бастакы баанньык курдук тутуллубута дии. Уонна бу террасата аһаҕас этэ. Бастакы. Наһаа үчүгэй наһаа сөбүлүүр этим мин ол аһаҕас террасаны дьигинэн сөп. Онтон буолла тибли бу туох оҥорбуттара дии. Суол оҥорбуттарыгар бин наһаа быыл буолбутугар ыксааммын хаптаран биспитим. Аны мантыйбыт эмиэ сөбүлээтим. Эми үчүгэй баайы эбит. Сабыылаах терраса. Яна барытын сөбүлээн. Барыта сөбүлээн иһэбин аха. Үчүгэй баҕайы. Зато онно аһаҕас террасалаахпыт дьэ. Сөп. Балаҕаҥҥытыгар. Аха, манна буллаҕына обязательно каждый вечер ужинныыбыт. Аһыыгыт, кэргэҥҥин кытта олорон былаанныыгыт, сынньанаҕыт. Да. Бу скаппытын иһин бэйэбит оҥорбуппут иһин диэххэ. Аха, дьэрэ көрүөхтэрэ. Бу бэйэбит маннык уураммыт бу туох оҥорбуппут. Бу шпун. Оччолорго туох модный шкаф буолар. Бу манна асастыгын дии. Бу манна бу туох местный Бу сабыытын бэйэҥ тикпитиҥ да. Атын бэйэм буллаажы бу липучкаҕа олорор манна. Ээ, хата дьэ көрүҥ эрэ. Наһаа үчүгэйдик токуйдаабыт дии. Москва банан степлердаан биспитим липучканы. Аха. Оны бу эмиэ липучкалаах. Дьэ, хата. Киирэр ааҥы манна чана веранда курдук олороҕут дии. Аха. Веранда курдук олоробут. Сөп, аны манна киирэбит да. Аха. Бу буллаҕына туохпут. Билигин биһи манна болорбуппут уже хаста сыл буолла дии. Сыл аҥаара сайылыр дьиэбит. Сөп. Бу буллаҕына бот түтүгэр по задумке били туох баанньыкпыт туга буллаҕа дии. Туох дииллэр сынньанар сирэ дииллэр да? Предбанник дииллэр дии нууччалыы. Предбанникпыт ол гынаммата биһи манна бу ол бэйэбит олорор буоламмыт иһин мааны соҕус предбанник буолан тахсыбыт. Телевизорда ну маннык хаалар. Сөп маннык хаалларабыт улахан дьиэҕэ көстөхпүтүнэ манна все удобства холобур оҕолор кэллэхтэринэ бэйэлэрэ да хайылыахтарын сөп или гости кэллэхтэринэ бэйэлэрэ автономно аллахай удобныйдык олорон тахаллар буллахтара диэбитта дии баҕар маамабыт кэлиэҕэ кондиционер бар кухонный бар газ бар. Орон баар, телевизор баар, Wi-Fi баар. Барыта баар. Барыта баар. Я уонна хассыр дайы Яна манна олорон кофе иһэр. Аха, уонна сибэккилэрин көрөр. Били бу былырыыны быһа туох панорамное окно манна кофелан. Аха. Үчүгэй баайы утта панорамное окно турбута эмиэ Аха. Наһаа туох хадара үчүгэй көстөр дьиэ мин көстөн турар быттан ровно. Ата бу манна бу былыргы ыскааптаах эбиккин дии? Бу ыскаап былыргы буолбатах. Бу былыргы буолбатах син. Бу буллаҕына стилизованнай. Но бу саҥа. Потому что буллаҕына былыргы малтан чато бэйэм лично маннык хайыыбын немного тан манна хадара толлобун диэххэ сөп тоҕо диэтэххэ буллаҕына хим бир биле энергия диэн баар буллаҕа дибит ди хадара итэҕэйэбин ылбаххын улах аха тинник инник малтан эһэре хачыйабын сөп арай холобур бэм эбэм эһэм буфета бите буоллар оччоҕуна да үөрүүнү кытталар буллаҕым диэһэп үөрүүнү кытталыам этэ онтон туора дьон генин ылбаппын ол иһин болото эбэм эһэм генэ бу тиксибэтэҕэ миэхэ ол иһин буллаҕына бу буфет атласпытым сөп. Это чубатык көстөр дии. Наһаа үчүгэй дьиэ. Быта дии. Бу балтым Шурка били ыыппыта миэхэ ровно көрүй бу наһаа үчүгэй миэхэ бассар буфет атланар эбит диэбитэ. Просто сүүрэн тиийбитим да атласпытым. Ол киһи аҕалан уурбуттара сөп. Ону буллаана бу буфет бутун буллаана мин специально көрүҥүтүй бу киэргэппэппин да хайаабаппын даҕаны иһин сөп. Бу Мин урут эбээм эһэм буфетын иһэ били киэргэл буолбатах этэ буоллаҕа дии. Былыргы дьоннор били наадалаах наадалаах малларын уураллар. Туох барыта баар буолааччы урут эбээм арыйдахпына туох да туох чего только не было диэбит курдук э. Ол иһин билин биһиэнэ эмиэ оннук тематикалаах турар сөп. Тугу барытын манна уурабын, ону мантан булан ылабын. Сөп. Туох көмүһү мигин иннэ турар билигин. Уонна буоллаҕына бу манан эмиэ бу туохтаахпыт тайниктаахпыт иннэ кистиирирдээхпит иннэ буоллаҕына туох аха папабыт туох уурар кэмпиэт суок игин ылан уурунан кэбиһэр сиэннэр кэллэхтэринэ интэн туш хостаан биэрэр диэбит курдук волшебный шкаф бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээ хас оҕолооххун хас сиэннээххин мин буоллаҕына икки оҕолоохпун туох уолум улахан сөп 31 саастаах аха икки сиэннээхпин онтон Викам буллаҕына 19-таах студентка уонна буланы очно үөрэнэр уонна өссө үлэлиир сөп вот уонна буллаҕына бу ким биһи Ганялыын второй брак Сөп. Ганя бу эмиэ икки оҕолоох, уоллаах кыыстаах маҥнайгы кэргэниттэн. Онно онно буллаҕын эмиэ сиэннээхпит Тимофей диэн. Манна Икки хаастаах кэлэн ыалдьыттыыр. Ааха. Чэ итого-то үс сиэннээхпит диэн холобур уопсайа. Сөп. Дьэ онтон үөһэттэн хампыаттарын, чипсаларын Аха, интэн интэн хостуур, ону билэллэр. Гынаман бэйэлэр хатан тиийбэттэр буоллаа дьонно. Дьэ, оттон бу эн баанньык диэбитиҥ дии бу дьиэ. Бу баанньык. Аха. Уонна бу ыскаап кэннигэр эһиги оһоххут оччоҕуна. Аа, бу буллаҕына бу манна бу ыскаап дьигинэн бу туохха тахсыаҕа. Хаҥа дьиэҕэ түһэр. Кэнники хаҥа дьиэҕэ тахсар, һэ? Бу кэннигэр булана манан хайаҕастаах. Һэп? Оһох открытай оһох наһаа мечтайдыыбыт били маннык туох оһохтор баар буолла дии үстүөкүлэлээх били оттоҕун камин курдук камин курдук көстөр гынан баран бааннай оһохтор бааллар эбит оннуктар оччо били холобур манна ороҥҥо хатан эреммит баанньыктынан баран тахсаммыт ороҥҥо хатан эреммит оһохпут уотун көрүөхтээхпит диэн мечтайдыырбыт сөп итеттинэн холобур оһоҕо бөттүгэр таххар буллаҕа дии оттон бөттүгэр киирдэхпитинэ Чата манна били простой барыта наадабыт эрэ турар. Манна улаханнык киирбэппит сөп. Кытама улахан баай хос баар манна эмиэ. Бу кэнники туох буолар? Аха, бу кэнники билим пока манна үлэлиир зонам баар уонна бу оҕолор кэлэн хоноллоругар ороннор эрэ тураллар сөп. Уонна бу хэрээккэ мигин турар түннүк манна. Кэнники буллаҕына бу манан турар буллаа дии олоһуохпут дии. Уонна бу манан быһыллыахтаах. Маннык быһыллан парной. Бу өттүтэ парной буолар сөп. Ону анараа өттүттэн холобур киирдэххинэ бу манан бу сыгынньахтанар зоната буолар. Манан көрүдүөрдээх буолла дии. Оны баттөр суунуохтаахпыт чэ. Те былааммыт оннук. Хаһан хаһан баанньык буоларын пока еще точно Биллибэт. биллибэт. Аха дьиэбит тутуллан киирдэҕинэ. Баҕа санааҕыт барыта түргэнник туоллун диэн. Э оннук буолла барыта ньим ньом буолбат буоллаҕа дии батта дии дьиэ туттар син биир аллахай үлэлээх ыныртык баайыллаҕын үлэ бөҕөтө хаччы бөҕөтө сыра бөҕөтө баҕа ханаан кыайыахтаах буоллаҕа дии бачча улахан стройканы батта биһи строительнай компанияҕа туттарбаппыт дьэ бэйэбит прорабтыыбыт миэхэ кааскалаахпын дииннэ даже Антыкын кэттин даҕаны. Антыкайбын кэттим да тахсабын иннэ аны билэллэр. Уонна буллана ити отдельный үлэлэргэ туохтарбытын бэйэбит булабыт, биригээдэлэри булабыт. Оннук тутта сылдьабыт. Дьэ бу эр дьоннору кытта эн үлэлиигин дибэт да. Уонна дьиэҕэр киирэҥҥин сибэккиилэргэ бу көрө-көрөҕүн уоскуйаҕын да. Оттон иһин бир киһи баланстаныан наада буллаҕа десеп. Холобур бу хайыбын игин же бу балар иҥин бу клейдиибин игин бу. Бэм туох клейдээбитим. Ата мэне бу салфетка туохтарын игин. Хим бир киһи хайыр Илиигинэн Бу кэнники сылларга ити мужской общество үлэлиибин дии. Ол ол иннинэ буоллаҕына, ата хотя ол да иннинэ маҕаһыыннаах этим, һэ? Ол гынан баран эр дьоҥҥо диэн этэ эмиэ, мужской эмиэ. Видимо, оннук энергия маннык тухайдах эр туохха тардыһар быһалаах бэйэтэ мужской стихияҕа. Аха. Билигин булан эти кэргэммин кытары тугунан дьарыктанабыт дии. 2016 сылтан грузовой перевозки улахан кэргэним хоппар буллаҕа дии. Кини тугаттан идеята, кини үлэлэтэр үксүн хөп. А так мен була ти тендердерге кыттабын, чэ биэринник докумуон үлэтэ, холобур миэхэ. Уонна дьэ бу илиигинэн оҥороҥҥун, сибэккилэри кытта кэпсэтэҥҥин бэйэҥ сымныыгын. Оттон оннук, потому что наһаа туох ээ барыта дьээдьэлэр, барыта тимирдэр диэбит курдук аха ону кытары алтыһаргар, ону ханна эрэ хонтуора тиийдэххинэ эмиэ барыта дьээдьэлэр. Сеп, ол иһин буоллаҕына больше миигин бу маннык туох наһаа привлекайдыыр били уютизациянан дьарыктанааһын батта дии хайда эрэ дьиэҕэр кэллэххинэ били киһи уоскуйар, хайыыр сирэ буолуохтаах буоллаа дии. Уоскулаҥ сир буолуохтаах. Аха, ол иһин оҕуруоттанным игин дьэ. Оҕуруоттаахпын игин, холобур, урут оҕуруот игин диэҥҥэ хайда эрэ дьоннор оҕуруоттаахтарын көрдөхпүнэ эҥин хатыр ханыыр этим айуу аты тугу кыһалхатай баран маҕаһын татласпаттар дуой диэбит курдук сен быйыл билим булана бу эн марафоҥҥуттан саҕалаан буллаҕына олохтуох булаабыппын дьэ арасаады арасаадын бэт олордобун бытта десат сэн тойдорбун атылыыбын игин эбэ тахтан наһаа элбэх буоланнар бу эустумун наһаа чудивек килэн карлик айдар да Бу карликовайдар бу булана хойутаабыт эустомаларым тураллар аха маҥнайгы улааппыттарбын була таһай таһар кэспитим онтуйдарым хордоно аҕай турахтыыллар бу буллаҕына бу туохтар Чынаһааттан быйыл улаханнык көрүүтэ хуохтар ол иһин отту бу иһин но тем не менее дии көрүү бу кыра хаалла тахсаллара просто билим барыта манан Наташа генин курдук красота буолуо дии. Кинини наһаа үчүгдүк тахсыбыт этэ дии батта дии. Бу карликовай Бу карликовайдар барыта комнатнайдар. 5-6 ый курдук сибэккилиир дии. Аха. Сибэккилии сибэккилии турар. Ардахпыт бүттэ баһылаах дии. Тахсан оҕуруоппутун көрдөрөр. Аа, Карашан оҕуруоттаахпын. Тугу сөбүлээн олордоҕуну? Так, манна бу кыракый оҕус оҕуруоттаахпын. Начинающий огородник. Хаҥа хагалыр. Хаҥа аҕалаабыта аҕалаабыта аҕыйах ыл буолла. Бу үс сыллааҥыта ту ханнык ту ким Мичийэр Гуноваҕа марафонугар сылдьыбытым томат үүннэрэргэ. Аха, онтон ылата бу онтон аҕалаабытым быһылааҕа. Бу туохтары помидордарым аба хайахсыт турар хөп ол иһин туох даҕаны туга хуох наһаа көрүүтэ гин хуох. Хайахсыт оннук үчүгэй. Хайахсыт ылдым да туруордум да бэйэтэ бэйэтигэр үүнэ турар сөп. Быйыл булланы бу кабачоктар майдаана. Бу барыта хайахсыт турар да? Бу барыта хайахсыт турар аха. Атыны тугу даҕаны үүннэрбэтэҕим. Ыллым бэйэлэрэ бэйэлэригэр үүнэ турдахтара дибатта ди. Оннотон кабачок бар, да бу баларынин олох сиэбэт эбиппит. Көрүй бу. Оттору е. Отун ин сиэбэппит, ол редиска мин барыта ник хаалан хааларда. Олох сылтан сылайы аҕайаҕа олордобун хымыйалаан, ол гынан олох сиэбэппит. Эбит, оказывается. Көрүй бу маҥнайгы кабачогум хытар. Айданна кабачоктарым. Көрүҥ эрэ, улааппыт, ырааппыт, куоппаһырдыбыт. Уже буолбут дии. Бу кабачоктары быйыл олордубутум. Еще пайлар эбиттэр дьи. Кабачогу дэлби сөбүлээтибит. Кабачоктан тугу үүннэрэргэ буһараргын сөбүлүүгүн? Атын мен билигин хасыдайы атлахан лабын олох. Атлахан хытабыт дии. Постоянно. Гриллибин, ону мне это вообще олох... Тиер ди. Ох. Еще не надоело. Еще не надоело. Наһаа кабачок эбитти. Иннибэр кабачок бу кэннибэр тураллар. Миэнэ бата эксперимент. Бу үөһэ шүдүк ордук уйнар эбит. Аа, үөһэ диэ. Ото били тымныы кэмҥэ тымныы кэмҥэ кинини били хабар буллаан ди. Ол иһин олох стресстаабакка тахсыбыттара хөп. Олор була бырахсачаантар били тымныыга кырдык стресстаан ылбыттар. Сорта ханныгый? Ким диэн этэй? Умнан бистим. Искандер иҥинде. Ох, Искандер булбатах, апыляйымай. Хасыдаайы тахаммын Хасыдам мантан хагаланар. Үлэҥ де. Үлэм. Хасыдаайы балары. Көрүй бутаххана хайраллар дьигинэ. Ата биһи маннык бардахпытына Яна дьэжэннээх ту клубникалаах. Ох, бу Яна буолбатах. Бу Ганню генэ. Аха. Сөп, потому что буоллаҕына кини туруорсан туран эрэ быйыл туох он хочет этот өлбөх манныгар маннык өлбөтөөрү гынар сөп. Ол иһин быйыл буллаана бу ким диэн ылбыта. Алданская Алданская земляника ду клубника ду диэн сөп. Ону быйыл булан астаппаккын диэбиттэрэ. Ол иһин соцветиятын батын быһалар обут. Сибэккилэр. Астаппаппыт. Уонна буллааны бу туохтары ыыта сылдьар. Оҕолорун бу ытаталаан. Аа, олордуталар дии. Бу Ааха, ыла манна анньаталыыр игинниир бэйэтэ. Били силис тардар оччоҕо. Силис аа элбэтэр. Элбэтэ сылдьар сөп. Манна аҕыйах этэ буоллаҕа дии. Ону маннык элбэтэр үһү, уонна кыстатар үһү, уонна эһиил дьэ. Моркуопкун эмиэ сабар эбиккин дии. Эй, бу мээнэ туоххул. Олордубутуҥ. Үөһэ олордон биспитим аха. Хаппаппын. Бу быйыл просто мээнэ манна миэстэ хаалан хаалбытыгар манна. Дьиҥэ манна кабачок олоруохтааты буллаа дии. Ой, теплицэтигэр. Уонна бу теплица маха. Быйыл туттулар да? Или былырын? Бу былырыҥҥа бу светлица. Аха. Пленка наһаа үчүгэй Аха. Светлицанан бу кими көрөммүн, зацветайы көрөммүн, теплицанан, э, светлицанан хайабытым дии. Аллахай сырдык буолар эбит сөп, уонна комфортная температура. Аха, наһаа итийбэт. Итийбэт. Аха. Умайбат. Умайбат, итийбэт эбит сөп. Маны була күһүн өссө икки слойдары гынабын. Аха. Манан сөп. Оччоҕуна хойукааҥҥы диэри сылаас буолар үһү. Янабыт оҕурсуулара олох 2 метрэ буолан. Китайскай. Кытайдар. Кытайдар быйыл үчүгэйдэр дьи көрү Көрүҥ эрэ. Көрөөччүлэр. Э Яна хөхтөрдүм. Барыта киниэнэ уурбут туппут курдук дьиэтэ тиэргэнэ, оҕурсуулара улахана, уһуна, кэтитэ. Ай, Ханнык сортуй? Китайский. Китайский, ага, бу сылдьар. Ким диэни? Китайский долгожитель. Диэн эбит бу һэ. Нормально шөдүк үннэ Бу зазуляларым не очень скайдар диэн ханаатым быйыл. Наһаа сөбүлээбэтиҥ да? Ата былырын ким диэнне олордубутум? Стелла да. Нет, эмиэ умнан бистэ даҕатын. Ол баҕас наһаа үчүгэй этэ, наһаа сылайбытым, наһаа элбэх оҕусуулаах этэ. Бу да иһин эмма көрбү. Бар бытта ди барытыгар. астаахтар. Яна бу оҕуруот аһын эн олус диэн үчүгэйдик сөбүлээн көрөҕүн дии, араастык уоҕурдатаҕын. Дьэ билигин тугунан аһатаҕыный? Именно оҕурсуулары диэ. Ата чэ оҕурсутта хаҕалыахха. Оҕурсуттан оҕурсуттан ото манна били ол тугу этэй оппутун били маннык туохтаабыппыт дии быспыта дигаанньа. Ол ону ыламмын сытытан бараммын онон хайаабытым аһаппытым Сөп. А так булана бу оҕусу бэйэтэ перегнойга сытар ээ. Тугу да хуох, чистай перегной үс ту түөрт туһул таһырдьа сыппыт перегной манна атласыппыт, ону таһырдьа сыппыта. Ол ону били буор оҥор диэбиппэр Ганя хуох маннык оҥороллор диэн баран оннук оҥорон биспитэ. Да оннукка наһаа үчүгэй үүнэр баҕалаах тараската бэйэтэ. Улахан аһылыкка иҥин наадыйбат диэбит курдук. Былырыын башы биирдэ да аһаппатаҕым. Быйыл буоллаҕына бу ити отунан аһаттым уонна буоллаҕына борнайдаабытым. Для завязи. Хата ол кэнниттэн көрүй бу. Аллахайдык Борнай кислотаны эн йодтаабытыҥ дуу эбэтэр борос борос бэйэтинэн эрэ. Завязь. Төһөнү төһөҕө куппуккуну? Бир литра уох. Короче, примерный расчет 5 граммов на 10 литров воды диэн Ол аата 5, мин 5 литраҕа оҥор 4 литраҕа 1,8 граммов куппутум. 5 литраҕа чэ 5 грамм диэбит курдук сөп. Ол ону Онно кутан бараҥҥын бу сэбирдэхтэрин Олох да вообще маннык бэйэтинэн ыстарбыта. Онон барытын ыстараҕын. Земляника, свекла, помидор барытын. Раз в 2 недели ыстараҕын. Оччоҕуна кини завязывайся гынар. Завязывается лучше. Наһаа үчүгэй сибэккилиир уонна. астарын биэрэр диye. А то манна наһаа элбэх уоллаах этим дии бастакы. Уолум айыс наһаа элбэх этэ. Билигин көрүй бу ол кэнниттэн бу барыта таххыбытчы көрүй. Итиэллэхайды көмөлөспүт. Чэ көрөөччүлэр, борнай кислотаны Яна биһиэхэ сүбэлээтэ. Дьиэбитигэр билигин даачабытыгар тиэргэммитигэр тиийэн барытын борнай кислоталыыр эбиппит. Улахан махтал бу икки күн биһигини кытта сылдьыбыккар, барытын кэпсээбиккэр, сүбэҥ-амаҥ иһин. Уонна аныгыскы нэдиэлэҕэ көрсүөххэ диэри.